Jani duwé orang sing nyén tana. Nyén tana terdiri dari kata nyuwun tanah. Nyuwun tanah. Nyuwun dija tongos? Dija? Dija? Dini. Dini. Oh, dini. Nyuwun tanah, eh? Oh, dini. Oh, dini. Dini. Sing dadi kéto, masa timpal kéto tuh nasa. Ci, ci, ci. Sorry. Maksud di bocah mau gitu ngigel sebenarnya. Malih, malih, malih. Penyam mah damuhang bas kegongan. Aduh, ini ada balé banjar adi damuhan ini calonarang. Hei, iya. Oh, ini lemah solid. Cang angkat man masih ngigel kejap ya, dah lu pergi nang pesu ngebles cara cie. Nyen. Ci. Ci aget kejap daripada cang. Inggih. Sing man ngigel. Ini ci sing ngigel. Cek, angkat dulu, Pak, angkat dulu, Pak. Sakit bolong. Cek. Cek. Bob. Bob. Ayo, ayo, ayo. Ya, nyaman cang dini, Ci. Heran mula. Inggih. Padahal balé banjaré gedé, adi nyak kalang cenik kéné yang lo. Yé, ci sing nawang kéné beseni di Blahbatuh, pang ci nawang. Sombong ci marané ci lagi Blahbatuh. Wéh, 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 serongo tuh, ci. Apa? Serongo tuh. Halo, hidup deh. Hidup. Hidup kalau ci sing ningahan. Nggih. Tuh, kéné kuping bebolong, bin bolong aja sumpal berani. Yé, ké, yé. Oh, adi ya. Aro. Oh, kéné ternyata calonarang di Blahbatuh. Wah, kéné berdekorasi. Sing san nyidang meli pipit. Lulu benek ci didur. Oh. Sing nyidang bagian. Aget. Sing bojog besu. Yén bojog besu né. Awo. Cik, cik, main deh. Engké. Ada pengantin. Engké, Man. Mbok ci misi kutu ya. Ci prawadan kan ci aé. Ci kéné bos di Seronggo, ci sing nawang gumi seni dini. Maksud ci ya? Ini memanfaatkan keluluannya. Mana keluluan? Iya, ini namanya nature, coy, nature. Apa? Nature. Kok hang bungut di bahasa Inggris, nature? Yén naé ci dekorasi secara logika naé. Kéngkén. Dija ada punyan-punyané mentik langsung don. Sing misi batang nih. Logika ada bermain naé. Ija-ija yén mula calonarang kan dekor éngkén. Anggo logika. Apa? Dija ada unduk tiang listrik telu nambah punyan biu besi. Nih, nih, di gumi ini sing ada gitu. Hah? Iya, iya. Ada di sini ada dia. Kan lo itu. Tuh aget tuh. Iya. Tuh aget punyan biu ngoyong di tiang listrik. Bener. Daripada ci di tojan. Saka di tengah-tengah, ngoyong. Cang kéngkén ngigel. Yén ada barong, barong tamplik saka tuh. Ci tujuan ci mai ci ngolék gumin cang di tojan, eh? Ini cang ngigel dini, nyén bang bensin bener ketarang cang dini. Oh. Tujuan ci apa ngelah? Apa sada? Wih, calonarang juga nih cepok ngundang cang, cak ci pepeng kuda ngigel ke Seronggo. Ih, Adi ci ngaku-ngaku serongga, awak ci penyentana ke PMAC. Wéh, ya. Adi ci sakit nah, sebetulnya. Ci penyentana ci ngakuin ke serongga. Nu ke ci bajak ci ngigel di toja nah. Iya. Enggak. Ci dén ngigel ke PMAC? Iya. Sing. Oh, habis keren nih. Cang sing dén ngigel ditu. Ci dén ngabet-ngabet. Aja. Ngabet enggak maksudnya? Gumin cang orang ci tumbén ada calonarang. Ci sing nawang kenapa di tojan tumbén ada calonarang dugas tué? Kenapa? Karena tumbén ada ngelah pipis. Oh, ini jadi nak tumbén ngelah pipis masih nggak tumbén ada calonarang ini? Iya. Nawang di Pura Dalem dini kok nah, orang ini nah. Ada kita anjing order. Sing ada kita anjing order, nang isi ci melu ngandang santeng ditu ci. Sing cang yakin nih ci. Sira, sira nih ngarianan dekorasi panitia. Saking pemuda nih, pemuda nih. Iya, pemuda. Oh. Sing tahu aja apa dan pemuda ini. Apa? Pemudanya dan pemuda nih. Pemuda Bina Karya. Bina. Karya. Bina Karya. Ah. Adi cara pelatih senam, adi. Iya, Bina Karya artinya berkarya untuk apa artinya itu, ah? Artinya membina karya atau artinya membina karya-karya anak muda no anci. Ci awak ci, ci yang bela bagus yang bisa ci ngajak pemuda ci kengken ci pangkangguan ni bela bagus. Yang yakin no anci. Iya. Ané ngalih ting nih. Engken. Ané ngalih ting nih sing maan tongos dini. Tapi pangalih sating nih karena luung lengkong nih anggon galungan. Cang yakin sudah anggon dekorasi ya mulih apa anggon galung. Ci sing nawang kenapa ting itu langsung ada ibu tuh ngoyong itu? Karena ibu tuh kan lemeng ting siapa ci sing nawang. Oh, berarti ibu nih nyaga ting tuh. Wah, hati-hati nyanan kena medang genit saja. Cang asli banyak ibu tuh beli suah serit. Apa tuh? Apa? Suah serit. Apa tuh? Anggon lén kutu tuh. Suah, suah serit tadi nih. Oh, suah serit. Bu, bu, bu. Iya. Ibu tuh aja. Kamu tuh. Ih. Kiat ci beci. Nih baju putih tuh. Cing baju putih, baju putih nini ini dor tuh. Baju kuning, baju kuning tuh. Masa baju kuning? Ah, ada orang. Ini pemanas dia ini kalau. Iya lagu mi. Yang sekan si gumi ini. Ih, cang di Blahbatuh di Tojan, cang. Di Tojan nih, tawang ci Blahbatuh. Nyaman cang liu dini di Blahbatuh. Yang mula ci sekan nyaman ci liu dini, tawang ci ada baju kuning tuh. Oh, ini mana tuh? Tawang ci sekan. Siapa namanya? Pas tadinya itu, hah? Pas anjingnya itu. Nah, kolok. Ada nak kolok. Mana dong? Ci sing nawang di belakang, udah kon kemudian ini baju kuning tuh nyén ada anggiran beli di belakang kok. Adané kéné. Iya. Adané Diana. Diana. Diana, diam-diam dia membuatku terpesona. Rayu, Ci. Sing Sorry ya, sorry ya, Mas Anies, Mas Anies. Ada ci ngapa-ngapa politik ini. Itu masih masuk. Ci nyén nganén anu, Ci, ya? Pak Prabowo. Ci macam-macam. Oh, ke kunci baju kuning tuh. Ih, pocol. Nah, gedé kanti méméné. Oh, takon nyén ada kemu nak takon apa? Méméné biang Dina Pragusti, ci ngawang. Oh, namanya, namanya. Halo. Hah? Litana. Liana. Liana. Oh, Liana. Oh, ganti namanya ya. Nyén. Saya panggil sayang aja. Sange, sange. Sange, bungut. Oh, berubah, ha? Ci, bungut ci berubah. Ajan, ibunya siapa namanya? Hah? Ibunya siapa namanya? Ingat? Apa Cassandra? Sekarang? Cassandra? Wih, wih. Aku sudah mengupload wajahmu loh. Iya, benar, mau. Padahal itu di captionnya bidadari itu benar-benar ada. Itu benar. Oh, nyén dana kebiar masih nyén wang cang uliang apa nyén dana baik. Oh, belum sih, nyén dana. Raga itu berharap kan nyén wang terkabulkan. Apa terkabulkan? Ya, jangan ada betara. Ah, pura betara, bung, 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 sudah mom, soho, mati sudah mom, bung, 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 bung. Mana apa dasar nyén dana? Nyén dana, nyuwun tanah. Terdiri dari kata nah, peteng beli itu bumi ini. Ini mati lampu tuh. Ini asal ada guna. Si, nak boleh keto ini asal beseyu. Mana? Jelek aja, Ci. Oké. Mang Umi gitu. Makabalan jalan sangsor bungut. Apa bungut bengesing gitu, ben sangsor kabal. Ciri jane duwe orang sini tano. Nyentana terdiri dari kata nyuwun tanah. Nyuwun tanah. Nyuwun di jero ngos. Iya. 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 Dini. Oh, dini. Nyuwun tanah, eh? Oh, dini. Oh, dini. Dini. Si Senadi gitu, masa timbal kita tuh nasa. Ci, ci, ci. Eh, cicing dia dulu, cang, cang, sing mau bertanggung BPJS, nya pengang, nah, cang, nya maya nih. Cang, cang benganten, tapi cang sing nyentana. Berarti cang ke sing perlu nyuwun tanah, si benganten. Cang benganten, tapi sing lah panak nih, ke sing perlu cang nyuwun tanah, cang. Cang nganten nyentana. Iya. Itu kebelah anak saben. Pas aku di bi, aku lihat nyentana terdiri dari kata nyuwun tanah. Nyuwun tanah. Nyuwun tuh di dhuwur, tuh. Di dhuwur. Tanah tuh itu di beten. Di beten. Satmaka Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi. Ibu insan budi utama. Ragaku terbentuk dari air susumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Makanya cang nyak nyentane ulian apa, kawan? Ulian ibu. Ulian sayang. Ulian tanah. Ulian tanah. Ulian tanah sing itu sing cang nyak temu. Berarti ulian Ibu Pertiwi berarti. Tanah sing Ibu Pertiwi. Artinya, bu, man ngadep tanah. Mara balik nama. Aku tadi lihat ini carane. Jemak tanah tuh. Oh. Kali tanah tuh. Pampan ibu urung ibu. Dekat rumahnya. Emang tidak gitu. Tapi cang doang. Pedalam nyama mati raga hidup tak dua, nyam kan ajak bakal. Ih, cang yang kurang ya. Mati lah, itu kena, Ci. Saya tadi keto, Ci. Karena kurannya mau memanaan, cang beduang tiban, cang ubo sing memanaan kurannya. Saya tadi keto, Ci. Batas, Ci, bareng jak, cang. Iya. Nuang kuran ya. Siapa orang, Ci? Cang duang tiban, karena kuran ci bawa memanaan, makanya ini kan resepnya, Bang. Ini kan resep. Halo. Monggo di sastra. Apa, Bang? Ih, sekat, sekat. Dia di sini tanah, ya. Sing, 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 tanah, sing sakit nasa, Bu. Sekat monggo ring sastra niki, tani dereng meruwi leko niki titiang ngopi, ngopi dekat niki, ngopi dekat niki. Sekat? Iya, ning kita dot ngelah pianak muani. Onyang sarwa kenawan. Soroh kenawan. Soroh kenawan. Yen dot sing lah panak muani, soroh kenawan. Nggih, mari macelep ci uling kamar. Hah? Buka aji lima kenawan. Buka aji lima kenawan. Macelep aji batis kenawan. Oh. Tik, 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 jang kuran ci di kenawan. Hah? Menek uling kenawan. Engsogane ke kenawan. Nggih. Wani, wani, wani. Yen dot kami saling lah panak lo. Padengan. Nggih. Yo, ning kita dot ngelah pianak lo. Hah? Onyang serba kiri. Buka pintu aja lima keri, seret. Jalan aja batis kiri. Jangkuran ci di kasur di kiri. Menek uling kiri, engsogane ke kiri. Lo, lo, lo. Nah, sing itu resep ci. Resep. Sing lo wani, do kiri kanan si malu. Iya. Ancok-ancok ke jalan. Do. Tadi do. Bahaya. Tadi do. Pincung bisa lekang. Tuh luung lemo bencong. Bisa dongkang. Sing awang-awang tapi sekan gitu dong. Mirip. Karena awang yang cowok gitu kan, karena yang penting yakin kan. Oh, berarti yang intinya yang penting yakin. Penting yakin malu. Oh. Karena cang yakin cang kalau kenal cang jak. Siapa namanya tadi? Liana. Ah, itu pemekuran nih. Oh. Jadi dia nak jomblo di ini. Resep carane ngerayu cewek tuh. Liana. Kamu sing, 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 mesti sadar. Kamu udah makan? Bo mam, ci bo iri, ci tawanya, ci dawak masih dia. Dah mam. Kalau belum mam, kita nyari paha atau dada yuk. Nanti isi susu gitu. Ada itu. Gini tepuk calian ada cara kambang-kambang di sana. Siapa, ci? Artinya itu lagi. Iya, bukan, bukan, ayo, ayo. Iraga tadi ini ngaturan ayah, tumben iraga ngaturan ayah dini. Hai, Diana. Ci kan wong megending, gending bisa. Nah, tenang, santai, nah. Hai, Diana. Kelas berapa? Udah kerja ya, udah kerja ya. Umurnya berapa? 6 tahun. 21. Urusanku. Apa tuh akuntansi? Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Sabar kan, nah, sih, Kesepitan. Sini kan rambut aku cang sini inget. Si sekan megending ae. Ane megending-gending jani itu ketok nas nang do besi ketok banyak bunyi ya. Ini gini. Iya. Vaksin bayi kasep. Gitu. Ini tuh. Puyung nih malu nah. Iya. Ada nak. Misi serem nih. Misi celuluk ngadang. Sekak. Sekak. Di bibir dari celuluk. Sekak misi celuluk. Bibir. Di bibir dari celuluk. Ya, bibir orang jadi celuluk. Tumben jani ada calonarang singkat. Hah? Ih. Jam 11 mara mulai, jam 12 raga pesu. Ih, karena kéngkén. Wih, hebat dini. Makan macam-macam kan di selat tembok di sana mau balik video. Cangnya apa ya? Ampun, ampun, ungkul-ungkul. Tuh aget di sanggah tembok mau balik. Hah? Aget sing dini, ben ngidang mau balik dini nyawab ambil kebetian gini. Makan itu macam-macam. Ada macam-macam. Ada nih raga dini ding jagat Kediri. Iya. Oh, mapan dini bumi becek dini di jagat Kediri apa nih mawinan? Ngiring sapamargan Ida. Dané Prabu Erlangga. Boy Ida, boy misi dané, Ida dané dini ya Allah. Ida Prabu Erlangga. Pamungkas. Pang sing énggal kasép, pang sing sangkaning beli, sangkaning cai dut. Berapa iku nang kéwah. Aman kéngkéna. Ya, Ibu Haji. Bangkilan itu. Nangkil, eh. Pang ningen apun. Sina udah aku dan mai. Sing nangkilan Ida Prabu Erlangga. Rumah benci beli. Karena bermikir suwun. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang Ratu. Titiang parekan Ratu sareng tiga sampun minakadi siaga nyantos ri sapamedal Iratu driki ring Nyaba Puri. Terus, terus, terus medal Ratu. Enggak sakit, cuman ini aja sakit kemarin. Ratu. Coba. Bicara ngaung mah biasa. Preparation mana? Hah? Lu preparation mana? Ayo, durus, durus, Ratu. Durus, durus, durus. Para Ratu nangis, pemenang Ratu Gusti Patih. Kéné mula ya. Yén iraga dadi ané madan parekan. Benar. Parek ing araning paek, paek ing araning sing jadi ané madan nata sing iraga aja, sing ada jarak. Benar. Benar nih yén Ida Prabu ané madan nyerene. Hah? Raga nih pantas nyujug gitu tawang ji. Sangkaning raga dadi parekan dini patut né madan mendono. Ida dados pemimpin sangkaning nyén. Sangkaning irakyat, sangkaning masyarakat dadi pemimpin. Kala yén ba dadi pemimpin, Ida pang éling masih pang buka cara ané madan penyor. Inggih. Ada ané madan ting mamenekan ija lakuna muncuk nih. Pasti ketuun. Tuun laku muncuk, apa isi di muncuk nih? Apa isi ya? Isi ané madan sampean, yén sampean di bahasa Jawa tuh artiné kamu. Artiné kéngkén carané pemimpin pang nolih ané madan kamu, kamu, kamu. Itu masyarakat tuh mara pemimpin ané sujati ada. Artiné dong sapeken janji sing itu. Benar, gitu doang di sulit. Ayo durus, durus, Ratu. Durus, durus, durus. Siapa, Ratu? Dawuh kalih sampun ayas mijil sira. Sri Bupati. Cara nupi yang jangan jadi lalo lalo le lule lole lu lole lu le lo lu le lo. Sapa mijilan sira? Prabu Airlangga Nata. Terus, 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 medal. Terus, mampu. Terus, terus, terus. Rami. Ati rasa ram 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 ram. Wih, apa medalan? Langsung batin di kanan pusat. Menawa anu. Suara ngelauk, ngelauk, marikana. Kediri Raja. Sayuwakti titiang parekan ratu sané wénten riki ring Kediri rauh menak minakadi linggih palungguh di ratu. Oh, tahu, tahu, tahu. Iya. Ratu. Iya. Iya, iya, iya. Itu kapan titiang purun gunung jalur, bro? Sing dulu. Nah, nyanyi Gusti Patih. Inggih titiang sayuwakti Ratu. Mamitang lugra titiang Ratu. Inggih titiang Ratu. Adi rasa sing las batu. Sayuwakti. Yén sampun ngiring palungguh di Ratu, duk kapan titiang sebet? Duk kapan titiang purun tuna sebet? Iya. Ayo kita baca. Nggih, duk kapan titiang purun nénten? Iya. Itu yén para panjang-panjang ada di Pangkawanci. Yo, di. Ayo kami. Iki kalawaning pangancan. Iki kalawaning pangancan punapi pamarginé? Kebecik raja ngene sangkan. Sangkaning sira nika. Karo panjang. Lung iya panjang ngene sing luwih. Sira makawinan. Sangkal pemimpin sareng panjang harus bersinergi. Oh, ayo. Patut sekali. Yén panjang perlu. Diwandahi pemimpin. Yén dot dadi pemimpin, yén alih. Yén dot dados pemimpin, sira rereh. Kawan dia. Sira. Yén urip dia. Kelian banjar. Iya, ayo. Coblos nomor sekian. Jadi ke pemilu lah kono. Mana tuh milih pemimpin kono? Dayang, dayang. Oh. Ya. Eleng-eleng sira. Lah enak amat marikanang. Enak amat marikanang. Tenang sini. Dija rerauh titiang niki. Ring dija Cinawan. Wah. Yén ring perempatan agung sakadi Sang Hyang Scooby Doo. Wah. Ida Hyang Prabu Sang Hyang Scooby Doo. Iya, rereh titiang. Yaning marikanang, oh, swarga luir kadi Sang Hyang Indra prabawané Ratu tumedun driki lanjang Sayuwakti. Yéning wau titiang maosang ring Prabatan Agung, ring Catur Pata, luir Ratu sakadi Sang Hyang Catur Muka. Apan marmitanian mangkana? Pengawinan. Ih, Sayuwakti nika, Sayuwakti. Ulian Ratu nika napa? Sangkaning Sangkaning wibawa kapinawa. Nggih, Ratu. Tampan saya. Nggih. Nggih. Lah, emet akan makanan. Catus pata kaya siapa, Yun? Boy, yén rerehang titiang ring catus pata, luir sakadi Sang Hyang Catur Muka Purwa Kebanyakan. Ngomong dia makan. Nggih, apa wibawa? Ayo, kita memuji-muji. Yang memuji-muji, sawiréh asapunika pun tenang. Oh, ya. Bangun, cai. Wéh. Hoi. Bangun, bangun, bangun. Sudah dipupuk. Ngulun pinaka sang awerat makanang. Mapan Ida Sang Awerat pemimpin niki ring Kediri. Apa ya pemimpin orang harus? Punapi pemimpinnya? Orina kan, oh, pemimpin, kinten tuh ke banyak. Bangun. So. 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 Tuh dalam tanah kalah. Oh. So, so, keles, keles kumis deh. Ini orang kawan anjing. Tapi lu mau kena sekon jani kéngkén cara jani nyeken mau lucu. Oh, luir kadi Pak Radé. Kenapa misang-misang itu? Bantan so, celonarang kumisnya bisa jadi jenggot. Niku penabuh nak, oh, tukang kendang, madué genten. Adi Wayan di Bio MMI. Adi pandung cara makan kerupuk. Amitang lugra titiang-titiang ngambil. Rago, ternyata kumis sing main munyi kéné. Masa sing mungkin? Masa sing mungkin? Rago, coba yo. Masa coba, coba, Cang. Bos, bos, sumpah lapar, bos. Bos. Mau nang kasepan. Oke, nemu dulu. Nemu dulu. Nemu dulu. Ini masih kena yang 15 juta itu. Pertama 15 juta kan tinggal kredit di bank. Mapan natan kasepan. Nggih. Hotel lampas sira tuan tu kai mangkin. Lurus, lurus, lurus. Titiang ngambil. Oh, lagu. Nggih. Ya, iya, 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 iya. Sing itu ngoyong titiang, titiang, titiang. Yang mana sih? Oh, ya pun. Wih, tewal baru. Lah, kena amet aku nemen kanang busanan. Wah, iya, lho, titiang sami busana luir kadi busana bupati raja di raja. Bawa, wibawa, prabawa, panbawa. Ida pinaka riki sampun widang ring jagat. Pinaka pamucuk ring jagat Kediri. Sesanan Sang Hyang Widi. Sesanan ipun mimpin. Sida nanurin namuhin para canun. Sida namuhin panyak-panyake sami. Sida lantas ane madan nedungan jagat, nedungan ane madan i para panyak sane sedeng kepanasan, sane sedeng keujan. Menawa kadi mangkin. Wenten ne kadi mangkin. Ngrasa mengang-mengang. Menangan-nangan sira. Rasa-rasa jeg ngenyong gumi di Kediri jani apa ya mau? Apa macam makan? Apa mau kawin niki, niki tiang niki atur di tiang niki. Kira mapan ana wani wong kasih jagat ring Kediri. Ada jelema jahil ning ngusak-asik jagat di Kediri Raja. Duh, mana ngayané jagat. Mangkin, mangkin dumun. Sira jatma niki, napi rerauh mriki? Dados bisa ngusak-asik, napi makawinan? Napi tetujon niki? Nah. Oh, kita sampun mawuruh. Natanana liya. Ana wong natanana liya Ratu. Ratu di jagat Wurawiri, ya. Wurawiri, Wurawiri, weh, weh, weh. Wurawiri. Wurawiri. Mangkana tiga. Pasida makmu. Jagate maripana. Apa ya ora Ratu Mak. Jagat ini di Kediri. Nagih magebug temu. Nggih. Ditu di jagat Lira, ayo. Itu. Nih, pun pinaka sang ora. Nggih. Lengen sasera mata dengan tumpang ikang urip kunangan tunggu awak masenana asuku sila. Tuh, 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 tuh. Itu pinaka ane madan gamel jagat pamucuk bumi. Mula wenang melanane madan negara, wenang melanane madan bumi. Mula sepatutne gitu, dadi aling-aling di jagate. Oh, gitu. Hati pengantar kelawan identiti. Patut. Kengken carane, Yul. Pang dadi kelawan titi kelawan pengancan. Yen pengancan usak jebol ane madan titi. Yen titi usak duk kapan ngidang majalan, nah. Ah, bener. Mapan natan kesepa. Nah. Jaga. Ya. Hotel lampah ngono. Rahina mangkin iki. Ma bener. Nggih. Hei, mirip ibu sing nawang. Nih, sing ada leh. Para ratun di jagat Kediri, Prabu Erlangga. Aling-aling tambah bujang. Lu saku asung kerja nomor sira yang, yang, Malaysia. Suara. Mamitang lagi bicara tu, tapi saya nyangkal pemargi ini. Yuki, Yuki, kenapa dengan sira Ratu? Ae. Oh, kepuh pinaka stanan. Ada kayu kepah kepuh. Ada punyan kepah kepuh itu di muka emane. Kayu kepah. Ora ada anu suara lauk-lauk. Oh. Tapi gitu. Oke, nyok. Tapi gitu. Oke, nyok. Tapi gitu. Begenyol, begenyol, ada nasi. Begenyol, begenyol, ada nasi. Awang Cina dulu. Yén ibu kéné sing ngelah ilmu, sing bebanding, Bang. Sing bebanding pasti, Mas. Woi! Ora wiri, koi balik. Ora wiri. Ora wiri. Oh. Ya. Lah, kena tilik aku, no. Ya, yang hilang, Bang. Mau nawa tuh, anu. Setan sing ada di mana? Coba dong, hai. Pesetan mana mesin? Itu nih. Mémé ngajak panah. Di situ. Serem, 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 serem. Nih. Lah, tadi kena. Nih. Jangan serem. Nah, saja. Serem saja. Malu cing ngai. Nih, sangkaning titi ane serem. Oh, tangga nih, tangga nih, serem bener. Sing manusia. Manusia. Oh. Nih. Oh. Oh, sing wani. Ada sing wani. Dek pas punya anting itu lihat rengah, rengah. Lemo ketat, loan, langsung ke pemedi itu. Sangkaning satria. Loan, kenyang. Sing dengan hal lanjut. Oh, ya, met kanang pusaka. Woi. Ayo kita babantu. Bang, bot, bot, bot. Yé! Woi! Kan dia ngedang, yuk, ngedang, yuk. Yuk. Ratu Wirawiri, pai. Ratu Wirawiri. Wéh, wéh, wéh. Ayo, kita sakti. Sekan yéné Dewa Sakti. Rikalaning ratu nglarang ané madan calon. Nah. Rikala nglarang. Rikala nglarang. Aji calon anak. Rikalaning Dewa nglarang ané madan aji calon. Apa mamatian madan calon anak? Apa makawin adané calon arang? Yo. Jo. Cantik. Cantik. Rang. Rang. Pingit. Pangit. Pingit. Pingit. Mapan ano yata ané bongkol lidahmu. Panugrahan sira yang. Né ida sampun uning calon arang tu. Ca. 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 Ca, caru. Ah. Dia mau benyolan. Enten kudu. Terus tu, jak pandang uling bongkol lidah. Oleh panugrahan itu pertama. Apa natan kasawa? Wah, terus. Jak pandang menu. Di kanan cuatmu sira ratu. Jak pandang menu, pandang menu. Jadi jiwat permana lu nih. Sing Polos. Kalongan lon ratu. Prabu Airlangga marikanang ke diri raja. Sampun Prabu Airlangga. Pangi Dewa Tawang. Mangkana mangke. Mungkin jadi. Maksud jiwatman pramanan sira ratu. Sing buung jani kar mamancut. Iya. Prabu Airlangga bungan. Wéh, Prabu Airlangga, Dewa, wéh. Sakti, Bu. Wah, mangkin centokin bau ni saya tu perasa. Jani. Sini kita menjaga sini. Ni orang ni. Wah. Jani, dia kan mungkin kesaktiané. Ngidang mirip kalané madan ngematiang Nyi Warawiri. Oke, oke, oke. Aduh, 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 iya. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh, alon, alon. Bersatu dulu kita. Ayo kali. Potret, tengguh. Wong ada aku sangang catur wilas. Potret. Wong tiga. Sangang tujuh. Sangang panca. Sangang panca maha buta. Wastu buta. Wastu buta. Wastu, wastu maha buta. Wong rangsek kandang anggur sandang. dadi panas tadi. Wong rangsang gedang anggung sanggang. Nyak, bé uyak yéh.